Góðir keppendur, það eru tveir hringir upp á hvora hönd og við biðjum ykkur að taka tillit til aðstæðna, völlurinn blautur og háll og það tölt upp á vinstri hönd, gjörið svo vel. Örlítið bilinn, skipta hönd. Aldeilis fín, það brokk upp á vinstri hönd, gjörðu svo vel. Skiptum hönd. Written by Hans Thor Hilmarsson. Number 7, Nokki frá Thúum, written by Mette Manser. Number 6, Hringur frá Fossi, written by Sigurður Vigni Mattíasson. Number 5, Grunnur frá Grunn, written by Sigursteinn Sumarliðarsson. Number 4, Sálmur frá Hallakoti, Ed Atli Guðmundsson. Frá Staðatungu en Sigurður Sigurðarsson. Number 2, Stakkur frá Halldórsstöðum og Sigurbjörn Bárðarsson.
And number one, Flauki frá Blesastöðum, written by Þórður Þorgeirsson. Nú, staðan eftir tölt og brokk er svo að Flauki leiðir, Fróði annar, þá Stakkur, Grunnur, Hringur, Hnokki, Lotta og Sálmur. Score of 8.92 is Fróði frá Staðartungu við Sigurður Sigurðarsson. Til hamingju með Sigurinn. Takk að þér. Og hvernig líður manni þá? Þetta náttúrulega ótrúlegt augnablik, þetta er staðsti heiður sem að hægt er að vinna í íslenska hestamennsku, held ég, og ég langar bara að segja eins og Einar, það bara heiður að fá að vera með þessum snillingi hérna honum Fróða, þetta algjör snillingur. Mér finnst þið sigurvegarar hér á landsmóti, mér finnst þið vera hálf klökkir, er það rétt hjá mér? Það liggur við, þar nú svolítið til. Til hamingju með þetta Sigurður og við fáum vonandi heiðursring hér öll og það held ég að sé hægt að klappa fyrir öllum þeim knöpum sem hér standa. Takk. Sálmur, Hnokki, Hringur, Grunnur, Lotta, Stakkur, Flauki, og síðastur en ekki sístur í dag Fróði frá Staðartungu og Sigurður Sigurðarsson. I guess we're going to get one more goosebump moment with the last sprint in the honor lap. Oh my God, what a beautiful final. And to all our foreign guests, we would like to say thank you so much for being with us this week.